sini Bharatiya Janata Party ni rugui je sini asaimani ba asaimani tunya rugui 44 tong je sini asaimani je samanyo ki dingi sini mahila morsa bai ringjak je sini kormosuci kaisa songjaka seminar pai pore sing tabuk sini sombanokor pai sing ta sini mandai phajak je kisa kormosuci sing yak pai jernan bagi je sing wansugui je mahila morsa tei dulu je wansugui tongmani omo tauk sing mandai hospital phai sini je aro sakhamya tongnai rong sing kisa yak pai kasa je mamani kisa samung mane phol sini thaligo misti rok sing kisa boni yak pakia omo tei sini tin kisa kormosuci samjak bon bagi sing aro joto sini listing ni kitai sini mandai ni mahila morsa presiden tai sini marar komiti sini mondol presiden tai sini candidate tai sini distinct joto leader phaisa wajak all promotion sing tini kaham kai sing belai kaham kan kai dulu sing tini sesar pate sing pai thago sing pai tini mandai phai sing all promotion sing oro sini mane pai rejaka tai sing oro phai joto oro sini medical ni je kajokota rok bai je staff rok bai sing borok bai malai ka kok salakia je oro ni hospital ni je nangmani je সমস্যা rok sing borok bai share khaye je boni je contribution amra samaj khadin sakasang borok sumbai share khanyai je nangmani omtei sing tini oro jagana sing tini je sing kormosi narjuna oro sing pailakia jotono sing tini je alona tei oro no mujaka ambai jotono slogan de hospital BJP Narendra Modi ji